عباد الله الأفاضل، أحباب الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، إن الحديث اليوم عن أهم المهمات وأعظم القربات وأجل الطاعات وأوجب الواجبات، بها ينال العبد رضا الرحمن ونيل الجنان، ألا وهو بر الوالدين. فالله نسأل أن يعيننا عليه، إنه نعم المولى ونعم النصير. أمدن سلامو anga kuma bina bori femi kambi oye ko baye ko ba mi nyinina kelingelen befe aka dunya latige kono ka ko kiyamalonya amina kuma femi kambi mbadeun a'zamul qurbat wolo be baraye mi mogo la surunya alara ka ke ala fe ka ala ka diyan soro wa ajallu ta'at amina kuma femi kambi mbadeun bato tey min ka bon ka teme akan ala bato kofe wa awjabul wajibat wo ye wajibu baye ala ka ɲini an fɛ ka an do duniya ɲina ka kosaya ɲafɛ biha yanalu al-abdu ridha ar-rahman. adamaden ala ka jɔnbɛrɛ ni bɛ ala ka diyan fɛ ɲasi o bara tɔgɔ ma wa nailil jinan ni bɛ arijinaso fɛ ɲasi o bara tɔgɔ ma o bara lo bɛ juman ye ala wa huwa birrul walidain olu bɛ ka i bangebaga fila ladon k'o kɔrɔsi ka ɲa ka na o ma k'a ɲini ala fɛ k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma ala o k'a ɲɛ. Le thème d'aujourd'hui est d'une importance capitale. Il parle de la chose la plus importante dans la vie d'ici-bas après l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Une chose qu'Allah subhanahu wa ta'ala a rendue obligatoire à tout un chacun et a fait de sorte que son agrément, son acceptation dépend de cela. Il s'agit de quoi? Il s'agit de la bienfaisance envers les parents. Qu'Allah nous donne la meilleure compréhension. Ibadallah. Alhamdulillah. الذي أمرنا ببر الوالدين وجعل الإحسان إليهما من أعظم الحقوق على العباد. أمدن سلامو أمبي على تندو مسبام جمع من كاتو أنغالو كو كنيا ورباوما ko to sira ka kosaya ɲafɛ hakɛ belebele lo ala fɛ o hakɛ tɛ bɛn abadan. o kosɔn ala ka an ladi kuranna kɔnɔ yɔrɔ caman na a dɔw bɛ nin ye. qala ta'ala wa wassayna al-insan biwalidayhi ihsana. ala kodi
ko wasaina anga adamaden ladi ko sobe al insan ni fem belebele ye wo fem belebe jumalo ye bi walidayhi kana bange baga flama kana woro baga flama ko bi yere to de e bi hakli to yere la ala ko ihsanan hada ta'kid ka foko nyani o nyani na be se ka ke mogoye a nyasi ibange baga flama kana tolonge wora abadan ala ko fanye qur'ana ko baden salamawu kango mogoye ala o kanye wa qala aidan wa'budu allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana kabanka fotuguni ala ka nyini ife ile mi be adama den ile mi be sulamaye ile mi kera mu'miniye ko ya ala bato dunyina wa bil walidayni ihsana ni baraka ala bato kana do fara ala kan bato kono no te ibonona ni baraka ala bato ima do fara kan ijija ki bange baga fla ladon ni moke ibonona o ko fla lo betra nyon fe ka ala bato kana foy fara kan ka bange baga ladon ikuna diara ka ala bato kana foy faraka ka bange baga labla imma ko sara ala bato te mo kisi ka bo jana mata ma mo juma mo mi ka bange baga labla amma ko to fe ala famiya ko nyumandi amma ahmaduhu ashkuruhu wa ashhadu an la ilaha illa allah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه القائل في من سأل الجهاد في سبيل الله فقال أحي والداك قال نعم قال ففيهما فجاهد البخاري ومسلم أما صلاة كجربي صلى الله عليه وسلم من يسير الدوما كدو جابي وكوما كجربا ما فيك جهادو كنية كفمروتا ككافرو كره جربا كأنيسي أما أكو يالا إبانجي بغفلا دوبي سيراوا أكو أفلا كلنجلن ببي سيرا أكو تايكا جهادو كني بانجي بغفلاي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Nous rendons grâce à Allah subhanahu wa ta'ala pour toutes ses bienfaisances. Allah qui nous a ordonné et qui nous a recommandé d'être généreux, bienfaisants envers les parents. À travers plusieurs versets du Saint-Coran, car cela constitue l'un des droits le plus fondamental des parents dans la vie d'ici-bas. Sans cela, il n'y a aucun succès, même avec l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est pourquoi qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il nous interpelle à travers plusieurs versets du Saint-Coran en disant wa wassayna al-insan biwalidayhi. Nous avons recommandé à l'homme d'être généreux, d'être bienfaisant envers ses parents. Et également il a dit wa'budullah, adorez Allah, wa la tushriku bihi shay'a, sans rien lui associer, wa bil walidayni ihsana, mais de la bienfaisance après la recommandation de l'adoration, c'est ça qui est recommandé
Qu'Allah nous donne la meilleure compréhension. Adorer Allah subhanahu wa ta'ala sans rien lui associer et en étant bienfaisant envers les parents, nous allons avoir le paradis, Inch'Allah, et avoir l'agrément d'Allah. Mais adorer Allah sans lui associer et négliger les parents, donc en ce moment, il n'y a aucun succès dans l'au-delà. Qu'Allah nous donne la meilleure compréhension. Et Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dans un de ses hadiths, répondant à un homme qui a posé une question pour participer au djihad fi sabilillah, le combat, aller donner sa vie pour la cause d'Allah et de son prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La réponse qui lui a été donnée, Ahayyun walidak, est-ce que tes deux parents sont en vie? Il a dit tous les deux sont en vie. Il a dit va faire le djihad avec tes deux parents. Qu'Allah nous donne la meilleure compréhension. Ibadallah, ittaqullaha haqqa taqwa وراقبوه في السر والنجوى تفلحوا. قال الله عز وجل ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. أما دين سلامو أنا براو بلا جاني أنا نيول لا ديني على نيسرنيا وعلى نيسرنيا بمولا سموما أبي لا سجي مفاما كي عملونا وقصو على كأنولي كأن لدي أن يسر على أكو ومن يطع الله ورسوله أكو مغموك على ولي كاتو مسباكو مكان كوفيك اللباتو كاتو ترباكو مكان كوفيك اللباتو ويخشى الله ويتقه كاتلانتوني كسر على نسرنا بلا كفنينا على كوفا أولئك هم الفائزون. مومي وسرنا على نينشويارا كاتو ترباكو مكان نينشويارا أبيفو لولو مكو مومي وديجي مفارا qui amalona kam befara o jamakuruka ala okanye. Chers serviteurs, ayons la crainte d'Allah, car c'est la base de toute chose, c'est la base du succès, le jour de la résurrection. Et faisons en sorte d'être avec Allah en tout moment, car Allah subhanahu wa ta'ala dit: et quiconque obéit à Allah subhanahu wa ta'ala, ainsi que son prophète, son messager Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, et qui le craint avec certitude, en ce moment, ce sont ces gens-là qui sont les bienheureux le jour de la résurrection. Face à Allah, que nous ayons la crainte de Dieu. Ibadallah, اعلموا أن بر الوالدين والإحسان إليهما بجميع وجوه الخير والمعروف يكون بالقلب واللسان، بالقلب والقول واللسان والفعل، إنما هو أمر رباني لعظمها قرن الله جل وعلا بينها وبين عبادته في أكثر من آية. أما دين سلامو كبانجي باولادو كو كروسي كو بره بره ni bara sugu bɛɛ lajɛlen ye a bɛ kɛra ni koɲa sabalo ye bilqawl a dɔ bɛ kumakan ye i b'o kɔrɔsi n'o ye walfi'l a dɔ bɛ kɛwale ye i b'o kɔrɔsi n'o ye n baden silamaw wallisan a dɔ bɛ nɛnden ye i b'o kɔrɔsi ni o ye n baden silamaw. O bonya kama
masaba min bɛ ala ye a ka ala bato ani worobaga ladon k'o don ɲɔgɔn na a dɔ tɛ se ka taa ka dɔ to yen ni kelen karira o tigi mako sara o kosɔn ala k'o fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ caman na a dɔ dɔ bɛ nin ye wa qada rabbuk alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana ko ala k'a latigɛ k'a ɲini i fɛ n'i bɛ duniya in kɔnɔ kana foyi bato ni ala tɛ n'i banna ka ala bato don worobaga ladɔn i b'o tugu ala bato ra ala ka wolo foyi ɲɛna n'i ma tɛmɛ o sira fɛ i bonona i mako sara kama annahu qarana bayna shukrihima wa shukrihi o cogoya kelen na n badenw ala k'a ɲini i fɛ n'i bɛ ala fora tuma o tuma i bangebaga fila fo liannahuma السبب في وجودك على هذا الكوكب الأرضي mun ko olu kɛra sababu ye i k'i yɛrɛ sɔrɔ duniya in kɔnɔ n'i ka ala fo i bangebaga fila fo o kosɔn ala k'a fɔ anishkur li wali walidayk ilayya almasir a ko ya jija n'i banna ka ala bato i bangebaga fila o fo dɛ n'i m'o fo i bɛ ko seyira ka na ni ala ma ya i k'o labila i bɛ min ɲinina i bɛ n'o sɔrɔ ala fɛ c'est pourquoi qu'Allah subhanahu wa ta'ala il a demandé à tout un chacun après son adoration d'être généreux envers ses parents à travers plusieurs versets parmi lesquels Allah subhanahu wa ta'ala il interpelle. Pour être généreux envers les parents, il faut passer par la bouche et la langue et à travers les actes porter à ses parents tout ce qui est bienfaisance dans la vie d'ici-bas, durant leur vie, avant leur mort. C'est pour cela qu'il nous a interpellés. De les remercier également. Et à chaque fois on dit merci à Allah, nous devons remercier les parents qui sont la source de notre présence sur cette terre. Tous ces deux versets, Allah subhanahu wa ta'ala les a rassemblés. Il a dit wa'budullah wa wasayna. Il dit wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala il a jugé bon d'adorer Allah sans associer, mais d'être bien généreux envers les parents. Il a dit également anishkur li wa li walidayka ilayya al-masir. Il dit remercie-moi Allah qui est ton créateur, mais remercie les parents en même temps qui sont la source et la raison de ta présence dans la vie d'ici-bas. Ibadallah. Min al-birr القول الحسن والكلام الطيب للوالدين وخفض الصوت للوالدين والصلة المستمرة والإحسان بالخدمة وبذل المال ومراعاة المشاعر والخواطر والبحث الحثيث عن الرضا والدعاء لهما
أحياء كانوا أم أمواتا. ومنه قول ربنا جل وعلا: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بدن سلامو وربغل لباتو أني كان يكنا يوربغوما أدوبي كما كان يكما كان كروسي نيبي باغي باو كرفه وصلة المستمرة كمويه يبو نوفي واتي بي يورو بي يبو تونلا يبو كروسي يبي سكو دميلاك ببذل المال كين نفروبو كادو يبانجي باولا أكان قال يا إما وقضاء الحاجات وما كويابي فيفنا ibamba ibe jija ibe unyini kadi bangi bauma wa muraat al mashaa'ir wal khawatir ibu la kurusi femi kaduye ibu la kurusi femi manduye ibu la kurusi fem bela janina wal bahth al hathith an ridahima wad du'a lahumā ibe jija fen bi ke sababu ye bange ba ube jususuma ko nisondia ibe sembla u baratora wa du'a lahuma ibe jija ka du'a udon wati be ibange ba flawye ube nyanaw ibe du'a udoye ote nyanaw ibe du'a udoye alaka wonyini fe. قال ربنا جل وعلا أكودي إما يبلغن عندك الكبر أكو كي تسيرا إبانجي باو بي إذا فرات منامنا نينا فو إسرا سامبيناني كي بانجي باو تسيرا كو يا جيجا ني بانجي باو يه فلا تقل لهما أفن أقصى درجات الأذية أدنى درجات الأذية كهالي أفن وبأربو كان كما من كدو كتمي كما بكا ما أبي ترويا بلا مغورا كوي كان وبوي دارا كان يبانجي باوما أجليرا چوچو يبافو سمعة وطاعة كو إن شاء الله ألا بنا كو نغيا ميكافو أفن quoi kera chodi oh le vieux la même la vieille même o kuma suni abe ala dimi kako bange braw dimi alors ko kano foydala fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma kuma teka ikan korota kanyasi bange brawma ala ko kono ke nafichini ala ki barika boma kuma ta bugomba ma bidarb ki boro korota ka se bange baga flama wa daf' ko nyoni ko boy wal adhiya ka turya la sawma ko maru ko kun suru dunya kono kuma te nsima ala ka nimbedo qur'ana aya kono ko anya jija ka bange bawu korosi nuye ألا فنكن من دي أما أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. Être généreux envers les parents, c'est avec la langue, c'est avec les actes, c'est avec la tendresse qu'on est généreux envers les parents. Et être auprès d'eux, leur apporter tout ce qui est bien dans la vie d'ici-bas et avant leur départ. C'est pour cela qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il nous parle, il nous dit Imma yablughanna indaka al-kibar. Une fois que tes parents sont auprès de toi, à partir de l'âge de 40 ans, surtout, en ce moment précis, Allah regarde tout un chacun avec ses parents. Imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma. Que ce soit l'un des deux, ou bien tous les deux, ils sont en vie, Allah subhanahu wa ta'ala te parle. Fala taqul lahuma uffin. Même le mot le plus petit qui se compose de 2 lettres, Allah subhanahu wa ta'ala dit cela ne doit pas sortir de ta bouche vis-à-vis des parents. Même si cela te touche, même si cela te fait mal, jamais répondre les parents. Jamais leur dire, ne serait-ce que ouf. Allah subhanahu wa ta'ala dit, jamais le faire. En le faisant, on devient l'ennemi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Qu'Allah nous donne la meilleure compréhension. Wala tanharhuma. On ne parle même pas de les injurier. On ne parle pas de crier. On ne parle pas de le pousser, même de porter main. Qu'Allah nous donne la meilleure compréhension. Il faut éviter tout ça. Car Allah subhanahu wa ta'ala, il a dit, ceux qui le font, certainement, ceux-là, ils vont aller en enfer. Qu'Allah nous donne la meilleure compréhension. Ibadallah, min huna, bayyana Allah ta'ala, حقوق الوالدين ومنها حملك أيها الإنسان. قال الله عز وجل ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه كرها ووضعته كرها. alako ningi ladi ni bange baga flaye koro lo bala adobe kono yereye kana ambauma alako di alako hamalatuhu kurha koy baki kono ta ni deguye ni sigeye ni nyaniye kana jete koy nana nyani boroma ibasigara ala yero be kuma lakara kwa sigara kosobe isor lakana dunya kono kumate wa wada'atuhu kurha tumramina abina jigi ki labo kana dunya kono ale ka yere di sayama jango ile be bokana dunya kono ni wolo ikan ki baw korosi ki faw korosi ikan ki bangi baw korosi wa qawluhu ta'ala anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir ukoso alaki ladi ko bangi baw ferede ile malum fen juma lokera ile nana dunya kono ni ki yere soro dunya kono ijija ibe forike ala ta ko fe kana bangi bawuma o temeni ko fe ala ko ni si nana se yorodora ako mi ikanka bara minke ikanka cheminke kana bangi bawuma nu fana fonyana ni makete ibe kere minina ala fe ibe na o kere soro sawa an kanu muslimin aw kuffar hali nyaya soro flanga fulo hali nyaya soro kafirulo hali nyaya soro josombalo ikanyani lo kan kasama dore man kasama qala Allah azza wa jalla hatta idha balagha ashudda
وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. نيما سباكو مكان لو ينبدو أكوي بي فرتو توتو إبانجي باو بي نافي إدفارك أسيسان بيناني ما هالي ما سنبيناني بو نسرا وما إبافو لربي أوزعني مسبا ينجما أن أشكر نعمتك ميفو إكام نمامي كاكنيه depuis mbe fitini ikallamu dondoni fokana bise ala ini fori wa ala walidai masaba mifo ikanyema mikembange bawuye kasiduma kasidia obesira nyafe ala iniche wa an a'mala salihan tarda ala mbi wolela nga mogoye mogo min be ñumanke duniya ina kasoro ka bo wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin yanfara ika jomberbero ka ala ka wolo ñini fe ko kito sira ibange baw be ijija ibe duwawu don ige bange baw ye ibe ala fo ñamima ibe fori kosegi ka di bange baw ma quand il y a un bel janier alors gagné. Donc les étapes de la grossesse jusqu'à l'accouchement en un mot Allah subhanahu wa ta'ala a décrit toutes les mères. Il a dit wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Sa mère l'a enceinté avec détresse, avec fatigue, avec souffrance, avec peine. Ainsi pour l'accouchement. Au moment de l'accouchement, la mère s'adonne à la mort pour que chaque enfant vienne au monde. C'est pour cela qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il a dit de faire attention au maman et au papa. Une fois que tu es dans ce monde, et que tu remercies Allah, n'oublie pas de remercier les parents. Allah subhanahu wa ta'ala a également dit, une fois que tu as 40 ans et que tes parents sont auprès de toi, remercie Allah pour tous les biens qu'il a fait envers toi et remercie Allah pour les parents qui sont encore en vie, parce que ceux-là, ce sont la clé, le chemin qui t'amène dans ton paradis. Qu'Allah nous donne la meilleure compréhension. Demande à Allah qu'il fasse de toi parmi ceux qui font de bons actes ici avant l'au-delà. Allah fait en sorte que je sois parmi ceux qui rentrent dans ta miséricorde. Ceux qui rentrent dans la miséricorde d'Allah, ce sont ceux-là qui font attention à leurs parents. Qu'Allah nous donne la meilleure compréhension. وإلى هنا نقف وللحديث بقية أباركم ما كشا أمتانا يدندوني كان يني أم بدون في الرسول عليه الصلاة والسلام بين هذه المكانة على شراكة بنج باوكاكو أكا نفو نينا قبل جهادو نفي فقال للقائل أي الأعمال أحب إلى الله أكو برا جمال لكادي على يكاتب بربك يقول عليه الصلاة والسلام كبرى من كدي عليه كتمي بربك الصلاة لوقتها ni seri wati sera ibe wuri ka seri watira ko kadi alaye katami ala bato bela janika qultu thumma ay ako juman tuguni qala birrul walidain kanya yorba flama qultu thumma ay ngo juman tuguni qala al jihad fi sabilillah kata jihaduke ala kama. Donc voici le dernier hadith du jour, hadith de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rapporté par Ibn Mas'ud. Quand j'ai posé la question à Muhammad, quelles sont les meilleures actions, il a dit de faire la prière aux heures fixées. Il dit
Encore, il a dit la bienfaisance envers les parents. Quoi encore? Il a dit le djihad, le combat dans le sentier d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa sallu ala al-bashir al-nadhir kama amara Allah bidhalika idh yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala al-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa an'im wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad warda Allahumma 'an al-khulafa'i al-arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا اللهم اغفر لوالدينا أحياء كانوا أو أمواتا كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله، اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.